Good morning. Tepela chili Christmas salem nenok ajak dang bena arur. Asenoki sentong metenzükdang Tsüngrem tenüngsanga Tsüngrem külema ken kar tena benjong jazüka ken tena tatsü. Anungji asenok ajak sadok sadoka adentsü aser shilem agitsü asoshi ayongzüker. Asenoki ken züngdangba 74 nungi tena tenzükdi. Ken züngdangba 74. Ken atemba nung, Tsüngremi asenok semdangang, aser temoatsü agüjang ta tashi meshia, ni tatsüka sarasademdi. Kibuba Yisu, mapang tajung asoshi na tenüng asanger. Yongya süta ata liogo aser 2024 küm, Kibuba na asoba benjong anasa arudang, iba yongya süta onoki joko sentep balala agia tenzükdang ne taochi tenang. Tang iba mapang nung tenzüker onoki mapang tatsüka, ne ken tena, ne tenüngsang tsüwangshidang, onok semdangang temoatsü agüjang, nai aniang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ken züngdangba 74. Hymn number 74. Ken züngdangba 76, hymn number 76. mapang süa lir, tesünep aser taochi, Tsüngrem nisung longjemer. Kintemi pelatepang, kotaker ken nung tenang, teyartemi sangoktsü, Yisu Khrista süa lir, teyartem ken tenangang, tasen chuba süa lir. Temabai Khrista külem, tatem makasang Khrista, tasen tetsür ka nungi, pa asoba ajia. Tsüngremi nisung aküm, nisung nung Tsüngrem yangsen, nisung nem pa alitsü, pa aser Emmanuel, teyartem ken tenangang, tasen chuba süa lir. Yimjung chir kotak nungi temeshi sanga arung, nisung ajak asoshi sangwa taküm pa yaben. Pai sentsü wangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sakdaktsütsü, tanaben asotsüsa, teyartem ken tenangang, tasen chuba süa lir. Ken züngdangba 78, hymn number 78. Tatamaren chuba kurang aser menden ajak toktsür alima yalu. Bethlehem nung tali takata mangu ta asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyar kümi ken atendang, majuba ozüngji sangdonga. Saka na kanga tila kümer alu, aser ajem alua. Arung Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na talidak lir. Meimchir temenen ongitsü asoshi, teküm teto bener na aru. Saka na kanga tongi aikongtsü, kangki tongi anira. Arung Yisu kü mulung jagi, dak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na talidak lir. alidak lir, iba o kü dang shia. O Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung alidak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na alidak lir. Asenoki ken nung ashiba ama asen mulungjang nung bilemdanga, Tsüngrem dang arung idaki talidak ka lir. Na, keni ashiba ama asenoki temulung nung jija bilema, asenoki kokoa sarasadema mapang ka akiner. Asenok küm peyong ita 11 tashi Tsüngremi anir arogo, asen taküm koda lia aru, Tsüngrem aser kijai meteta lir. Tang joko tatembangbuba ita, mezüngbuba anogo Tsüngremi asenok nem moatsüogo. Pelara ta shitsü kuli lira Tsüngrem dang pelara ta shitsü. Aser Tsüngrem manioki lira, aya, Kibuba, ni tashi maita sao, arung ta shitsü. Talidak ka lir, Kibuba, na arung ta shia. Külemi ola doa, külemi sarasademdi ni. Temeshi temeranger takoksang Tsüngrem, ne tsüngdangi arur, ne tsüngdang mepishir. Kibuba, küm peyong nai len aniogo, ita 11 tashi, tako, tanang, koda masüba tia ajak nung agi Kibuba nai onok aniarogo, onok taküm toktsüba tetezü timlaka lir ta nai ashir. Anungji iba asoshi ne nem tenüngsang tulushi maneni agütsür. Kibuba dang onoki ne tsüngdangi arur, aser ne dang maneni mepir. Ko Kibuba Yisu, temulungjang nung talidak ka lir ja. Kibuba, asüba tangar asoshi masü ako, ya na asoshi dang, na ali nung dang tepela tesünep tesüngji mangur shi, Kibuba rongsen konangi, ai masü ako, Kibuba anungji imli bilema na arung, talidak ka lir na arung, aser iba nungi na kibur kümang ta onoki ne tsüngdang ayimtener. O Kibuba Yisu, tashi maibatem tenang dang züka. Kibuba ne nem tenüngsang agüja taoji meshir, nai mulungba masang. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Ken züngdangba neter toko, ken züngdangba neter toko. Ni angashiba Yisu. Bethlehem yim nung Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushi parnoki pa kogo. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nung ni metet. Galil tzüyim nung Kibuba jajadang tsüsümiba anga. Ajem ajema liang ta ashi lesüngmangtsü ka anü. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nung ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang nokdang, Lazar shia rongta pa ya yimten, Lazar shia rongdaktsü. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nung ni metet. Calvary kangki nung tasü aremzük shitak kümtetdakba, aser pai tebu dang mepishitsü parnok dang tai tokangma. Pa kü kümzüksang, Asenoki tanem saken ka tendi, kenzüngdangba 88, hymn number 88. Arung tamang akar ajak. Tsüngremi kentener nem ajak maneni moajang. Praise and worship leaders, DABA staff kanga dang pelar. Tsüngremi asen arogo nem staff tem rongnung sempet tapu balala keter aika dang agüja lir, kentener tajungtem parnok shimteni tanok parnoki aniogo, kanga pelar. Tsüngremi ano nenok sen maneni moaja. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem benarur, aser Christmas ita December 1, tanü nungi tenzüker külen, ano kü metembang ashi, Tsüngremer temoatsü nung asenok liaotsü, iba temoatsüji DABA office ajanga asenok ajak den lemsateper. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi, tanü ya asenok Nagaland Government Statehood Day lir, iba anogo asoshi asenoki sarasadem nung lemtettsü. Aser ano kasa anogo ya Bible Study, Bible Society ajanga Bible Day sentong aser Bible Day Sunday parnoki iba ya ayongzüka lir, iba asoshiji asenoki sarasadem nung yaridi. Aser asen DABA calendar nung aliba ama, tanü asenok Christmas yongya sentong senep aji sentong tajunger nem alir, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema menatatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok DABA arogo fellowship ajak nung aji Father School graduates tem koi nunga lir. Iba Father School graduate tem atema Duncan Fellowship nung ya reunion sentong ka nem alir. Asembaji nung tenzüktsü, anungji DABA fellowship ajak nungi Father School graduates tem koi nunga lir, nenok ajak uniform akir arutsü asoshi mepishir. Father School taküm asoshibo, Father School graduate asoshi dang asütsü, anungji tebutem nenok ajak metema arutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür, tanü sembaji nungi iba sentong ya tenzüktsü. 4th December asenoki calendar nung inoka aliba ama lokti kim sentong lir, sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. 7 December anepdang aji tan aruya aliba Saturday anepdang asütsü, 7 baji nungi 8 baji tashi asenok fellowship ajak nung taküm küm 2024 taba küm tatem intimong dang asoshi sarasadem ka ayunger. Anungji arogo meimertem ajaki arogi idakji shilem agi rabangla kanga pelatsü ta asüba. Tan Saturday, 7 baji nungi 8 baji tashi fellowship ajak nung kenda ka sarasadem agitsü, anungji ajak arutsü ibaji mepishia metetdaktsür. Taoba mapangtem nung metetdaktsüba ama, taba küm tatem intimong dang asenok calendar nungbo 7 December inoka lir, saka iba ya Honibar anogo asüba agi, senep aonung asüba agi, asenok anogoji pelener aser ibaji 9th December, aji Monday asütsü. Iba nungji agütsü, anungji 9 baji nungi tenzüktsü. 9 December ji 9 AM nungi asenok teti alidak aji multi-purpose hall iba nungji agütsü, anungji arogoburtem ajak sarasadema arogi shilem agitsü, ibaji mepishia metetdaktsü. Asen arogo züngsem teprong nungi, taküma jokola Christmas asen New Year tonger asü nungji, aji asen züngsem balala, tesem balala nung wagi shilem agitsü alitsü akok, anungji shinoksa Christmas asen New Year sentong nung shilem agitsü asoshi arogo balalai, tesem balalai nenok senshir, nenok asoshi arogo temoatsü yoker, aser nenok sentong nung takok tulu ngua temoatsü ngurtsü narutsü asoshi, arogo purtemi nenok asoshi sarasadem nung nungi ta yari adatsü, anungji nenok koba arogo nung sadendir, koba tesem nung sadendir, Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga Yisu Khrista temeim salem bena yokba, ibaji lemsatepdaktsüner. Taküm Christmas aser New Year sentong renema lir, aser ibai fellowship wise nung dang agitsü asünungji, fellowship tem nem koba sentong renema lir, nenok ajak temoatsü nung takok ngua agitettsü asoshi, arogo office ajanga sarasadem nung yarir ta asüba, ibaji metetdaktsür. Tanü ya asenok teti inyaka aruba ama, December ita nung birthday amungertem asoshi sarasademtsütsü, aser iba sarasadem ya Mister Chungshimanan, Mission Director, pai agitsü asoshi pa nem agütsür. Yisu Khrista asoba ita nung asortem koika lir, nenok ajak dangi mezüngbuba nung happy birthday salem metetdaktsür. Asenok ajaki metet, chuba menden toktsür ajemalua Yisu Khrista alimai aru, menenpur alangzüktsü asoshi pai sacrifice asü, aser ajemreba lirtem asoshi nüji agütsü, Yisu Khrista dak aketba sempet tajungtem ajak nenok dak agütsü tamang timla onok lir. Aser iba asoshi tanü yangi senteba lirtemi sarasademtsütsü. Anungji December ita nung asortem koika lir, nenok timtem kasa kong lir, nenok iba tesem nung kenükdaktsü asoshi ni mepishir. December ita nung asortem ajak nükdaktsü asoshi mepishir. Ni Tsüngrem o ka azüngtsü, aser iba Tsüngrem o zünger külen lokti ajaki ola adoka nenok asoshi sarasademtsütsü. Anungji, ni asenok den Tsüngrem o yamai azünger. Tenüngsangken 91:14 nungi 16 tashi, ni olenji yamai meyiper azünger. Kechiaser, Tsüngremi ashir, nai kü dang meim nungji ni na kümzüktsü. Nai kü nüng shitet nung ni na temalen mendaktsütsü. Nai kü dang sarasademtsü, aser ni ne dang langzütsü. Timtem dang ni ne den alitsü, ni na kümzüktsü aser aküm agütsütsü. Arishi talang agüja ni na jangratemdaktsütsü, aser kü tekümtet ne dang sayutsü. Tsüngrem oi ne dang yamaji ashir ko. Anungji ibaji amanga Tsüngrem dang mepitsü. Asenok ajak külemi ola adoka sarasademtsüdi. Hallelujah, Kibuba ne tenüng asanger. Kümüyong ita balala lir ko, saka item ajakji liaka, December ita, tesüngmangtsü temulung ratsü aketba, meimchir ajak mazüng tebai pela teba aliba, Ajak tepela nagi sünga aliba ita. Nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür. O Tsüngrem, onoki ne tsüngi arur, ne tenüng asangar o. Anungji December ita nung asortem, Kibuba, ne den külemi asor süra, ne yimya, ne jakla liro, ne tangatetba, Kibuba Yisu den külemi parti amunger ta angateta, parnok tazükba nung aji malua, pei temetena masü saka aji malua, nüburtem dang kümzükra, alima menen nung agi alangzükra ta tangatetba ama, O Kibuba, alima ajungtsü asoshi inyakertem südakjang. Kibuba, nüburtem ajungtsü asoshi inyakertem, Kibuba, December ita nung asortem nai südakjang. O Kibuba Yisu, ne jakla benertem asütsü iba December ita nung asortem nai südakjang. O Kibuba Yisu, tanü yangi na külemtsü asoshi mena alirtem, December ita nung asortem asoshi onoki temoatsü meshia sarasademtsür. Saka Kibuba koda masü mokokmin balala agi tonger kidang rongchina kar mena liasü. Kibuba iba mapang nung na temeshi tanela Tsüngremi kongshiang. Aser Kibuba Yisu onoki sarasademtsür ko nai mapa inyakang. Kibuba ano ain lima nung, balala nung, rongchina, aser mapa balala agi mazüngi jajartem, O Kibuba December ita nung parti alirtem asoshi onoki ayimdentsür. Tang mapang nung Kibuba nai parnok tena jembiang. Aser tezüngzüktsüba tasen yangluba, O alima shi nung asoba ita nung masü saka tanela nung asoba ita asütsü Kibuba nai parnok den jembiang ni ta Yisu tenüng nung onoki ayimdena mepir. O Kibuba Yisu, anungji iba ita ya temeshi ita ta parnoki angateta, aji malua jembishina inyaksangshi liba liru ajak nung atsüng akanga, anempunga meshiteta litsü nai parnok nem taochi agüjang. Aser joko tesüiba kümtem ama malitsü saka temelenshiba nung, tanela nung temaba jenjangi tur parnok alitsü. O Kibuba, parnok inyakba nunga takok angutsü. Aser parnok nükjidong atalokba ita asütsü. Yisu nai moaja amshiang ni ta Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung tebu dang ayimdena mepia sarasademer, nai mulungba madang sa. Amen. Amentsü. Kechiyong asenok nem tanur ka soja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir, aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü, aser pa tenüng tesüngmangtsü teshisadanger, Tsüngrem tashi tulu, teti tatem maka tebu yimjung chuba chir ta ajatsü. Pa yimsüsüba aser yimjung züintsü indang David chuba menden nung aser pa yimli madak aji yanglutsü, aser ochichiba aser temeshiba agi aji ajungkettsü, asoshi temeranger tulu Kibubai tejangraba agi aji inyaktsü. Kibubai yangluba anogoji iba ya lir, asenoki pelatsü aser iba nung pela alitsü, iba ya Tsüngrem o lir. Yisu Khrista temeim salem den, Christmas yongya salem, nenok ajak dangi apener. Dimapur Ao Baptist Arogo, Christmas yongya sentep sentong nung atentsü asoshi, ana aser talang nungi tila tuluna, aser media tesem balala nungi koina kati reprangdaki. Nenok ajak pela agizüker pa külemtsü asoshi, aser pa nem tenüngsang agütsütsü asoshi pa kilemboki arurtem asoshi, nenok ajak dang pela agizüker pa metetdaktsür, ano kar danga, ailenmang nung jajartem, tanü iba Christmas yongya sentep nung mezüngbuba ita lira, nenoka pela agizüktsür, asenok longjemba ajanga Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsütsü, aser asenok ajak sarasadema mendi ta tamasa ayongzüker. Christmas mongbo meteta aser tanela nung ajungmusa ken tajung ajanga toklang tenzüker. Tanir Mr. Talimeren aser Mongtoshi anir ken tajung ajanga telok ayongzük nung Tsüngremi toklang tenzükertem maneni moajangma. Asenok ajak ket nung program ali nung ni zünga mashir saka program nung aliba ama tarensen asenoki ibaji akiyonga aotsü. Asenoki pa nem tenüngsang agüja pa külema ken ka tenti, ken number 75. Program nung aliba ama ken number 75, Pelatepang Kibur Arur. Pelatepang Kibur Arur. Hymn number 75. Asenok ajak külemi noktaker tenti. Pelatepang Kibur Arur, chuba agizüka. ajak tanela nung sarasadema menatadang, tanü sentong kechisa agiyonga aotir, tema ajak nung Tsüngrem leniba tena, Tsüngrem Tanela Temeshi tena ki asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasademtsü Reverend Doctor N. Tsütir dang sarasademtsü asoshi asüngdanger. Sarasademdi. Temeshi temeranger kodaker Tsüngrem, tanü Christmas mapang arua onok kala melongjema na külemtsüsa, oba nai taochi agütsü nung onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tashimait mokmen jenti bener alir, saka item ajungaji nai meshitettsür. Onok idaki amendang, O kodaker Tsüngrem, Yisu Khrista onok alangzükba, alangzüktsü atema aruba, jangja jangja meteta angateta, tanela nung aser atangji nung na külemtsü iba ya mapang tajung ka südakjangma. Kibuba nisung shinga teka tazüng maotsü, saka tanela nung ne temoatsü kaka pusa bener aotsüsa, onok temulungjang kechi lapokjang, aser shirnoki shilem agir, nai parnok ne ai nung aser tashi nung anidang, ajiuda Kibuba onok ajak temoatsü ngudakjangma. Arogo chirtem koika, alima tesem balala nung, alima shisatsü angazükba nung, aser wadang mapa balala nung inyakdaki, oba onokia parnok bilemteter, ne taochi tesünep parnok den tenang, aser ajiuda parnoka Christmas Kibuba yongya atadang, taküm nung temoatsü ngua liaotsü oba nai taochi agüjangma. Kibuba alima tesem aika nung, Kibuba rara aser nung balala, timtem balala lir. Onoki parnoka bilemteter, ne tesünep taochi parnok den tena, oba yimjunga litsü, timtemba purtem, lendong timtem ajunga nungi kümzüktsü, aser nai ajungba, nai meimba, jangja jangja shisang shisanga metettsüsa, parnok taküm shia den jembia nai moajangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, iba arogo ya, iba yimti nung, Kibuba lighthouse ka asütsü, nai shimteta, nai mulungba ibaji lir. Anungji arogo nung, nütsüng ajaki ibaji meteta, Kibuba nia akokba ta jungtiba shilem agitsü ta, arogo asoshi khuret bena sarasademtsü, shilem agitsü, tanela nung ajungshiteptsü yaritsü, iba dang ataba agüjang, aser iba mapa asoshi, nai arogo nung nütsüng ajak moaja yariangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, awa awa inyaktsü asoshi, nai nungloktsüba ama iba arogo ya shilem agitsü oba ne dang sarasadema lir. Anungji iba nung tajungba, tuluba, timba küma inyaktsü, O Tsüngrem, iba arogo nem nai taochi agüjang mano ta sarasademer. Temenen mojingi kanga dang onok arishiba mapang ka nung, iba lendong aser iba tatidang nung metsüktsü sasa, onok amangba purshia, tanela nung talidang dangri kangdakjangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, Christmas mungko yongya, kechi sentong yanglua lir, ibaji kaken kaken ta kiaodang, tatemba leniba tenang, aser idaki koika sentsüba lir, tanela nung tsüratema, jangratema chia jemer, onok ya nungi senshitsü, iba taochi nai agüjang. Tang nungi tenzüker külen, shilem agir ajak nai amshia moajang, aser na tatemba leniba iba temeshi kidang tena, oba nai moajang mano ta, Tebu Tsüngrem nem tenüngsang tetushi kodang ajak agüja, ano ajiuda na nungi tiyar temoatsü agina sarasademer, ya ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki number asem dang yaodi, Sayaka Youth Ministry tang mapang agütsür. Anepdang tajung, aser ita tasen salem ajak dangi abener, Youth Ministry ajanga küm tenzüker Drama Club pur Ministry inyaka aruba indang tatsü agi lemsateper. Arogoi maongka agütsüba yong, odang küm tepiyong workshop taoba workshop akiyonga arugo. Hello, hello. Aser taküm kümbo, iba workshop agiba result ji kechi ta aser parnoki Gospel on Wheel ta aser interactive drama arogo pungu Youth Ministry semdanga senzüogo aser iba senzüba nung odang lanurtem aika temoatsü anguba kuli agütsüba iba lemsateper. Tanü aitsübaji odang kasa arogo tanga nung ya senzübaji dang aitsü. Aser iba interactive drama ta asübaji asenok lokti dang pei sasa lesson ji asenoki dang agitsüba. Yangi parnoki play ji dang aitsü, aser asenoki kechi ajiteter, asenoki kechi hao imaji asütsüla ta asüba do, asenok pei pei interpretation nung dang agidaktsüner. Amanger iba saya ajanga asenok ajak temoatsü angutsü. Hello. Hello, hello. Aya, ati. Nang süjokba shia ya, taruba oa. Nang teküm litongko, ao ka, aba ka, ni ka ta. Jashu kü sangjakba sü. Aya, nang süjokba la ya, akala pela pela nang lir. Nang sübai taruba. Na taküm alidang, tangari nang tajung jembidang mejembidang, mapa tajung inyakdang minyakdang, na asüba ya dang tajungba. Na taküm alidang, na yari süpurtem yari süteto. Nai benena aliba sen ajak chikchik benuangma. Aya, aunty. Moikhan kiman saal ghor osor te dikhi na ase. Hoilebi na aunty, apni kichia moikhan ke bhal kotha kore nai. Moikhan khushi kotha koile apni kichia bi khushi na thake. To aunty na, apni mora hi khushi hola ase de. Na taküm alidang tangar na rakzüka aji ade, na chichangba. Aya, ati, nang chola, mecha shilang oi bo ne. Tanü ni asüba anogo nung, Kinunger aser metemertemi ni ajungba, mesüra ni tajung inyakbatem ashitsü ta bilem nung, ni majungba, aser ni tamajung inyakbatem dang züngshia shio. Saka parnoki ashibaji, taya masüji, ni jashia mala. Aser tanü iba alima nungi pilaoba ya pela pela aor, kechiyong nenok aika ni yamai yagi mena lir. Nai tangar Tsüngrem külemang. Nai tangar dak akaba ajak nükshiang. Nai nisung tepsetang. Nai ner kiyonger sempang. Nai aoyang. Nai rongsen sübuang. Nai amung nü meshiteta tiyu. Kü tenüng Moaba. Aser yimdak küm 100 kübutsü kena liarudang, Tsüngremi jabaso ka moatsü. Aser jabaso education tajung agütsünüba meeting nung tanü town alua temechiba dokan ka lawa lir. Eh, aishire. Oh, dada, aishire, buhi na. Nai, nai, moi kuk katibo ane yo. Etu moina la lole ase. Dada, etu moina la aro ki ho? Etu moina la puisa. Dada, puisa ki la? Sabi. Moikhan dukan ke etu puisa manga toh misa misi karne manga nohoi toh. Kali porson kiba kibi hoilebi moikhan hi sabole ase nai dukan ke. Toh khicha nohoi na puisa toh olai toh. Dada, ami ita koti ola na, dukan ita hi khulishe. Ai, dukan karne moi iman kam kuri ase aro. Puisa olai kena khicha nohoi toh. Olai. Dada, nai ho ami la te. Ai, game dilu jone moi. Puisa toh olai ko. Dada, etu lui thakibo na morom pa ita karne. Aya, etu ya tha. Tui dhamali kheli ase moi ke. Moi kali o bujis na. Kali na thaki toh noho de. Etu lui jai. Moi kali aote game lui jai moi game. Hao. Are, numuba nena ya tang tashi ki para magazü ya kechi asür ya? Aya, kena ta sen mali jina, tani tao kena talang odo. Ya, numuba nena ya excuse kanga yonglur ya. Taoba hapta ta agütsü ta agütsü ta, tang tashi magazür ya. Aya, kena ta kibong court aika lir jina, tani ta nema imli bilema kena tang odo. Taruba hapta yo magazü nungbo na, ozü kinungertem ajak jar kilang nungi mindoktsü no, aji angateta yuang. Hey, arogo no, tantsü. Hey, tanü group pur ta arur, awa do ya. Ai, tanü, tuku ta sü. Ai, akaba ajunga agütsü ta joko, kemi ono zü ta shitutu. Tar na, ki pur ta arogo de, sen mishi. Tar na yamai ta lir, alungba indang Sofia ka tsütsüba lir, kidang sen ka ta mali ako, kena ya koma sütsür do. Tantsü, medanga nungbo na, asenokbo imdang yangto ngudar ya. Süngoja ni mapa ozür. Hai, hai. Odi, odi. Hey. Ai, shide. Aro, menang, menang. Regular dang mejep sa de ya. Oi, regular de kati di. Aro, ghor te sob thik ase na? Ai, ajak chi atang lir ko. Oh. Aro, odi, business bi kina jai ase na? Ai, business ta dang ya na. Temulung angshang aja. Ano owner bang to loklang pungu pezang angur ya. Group balala nema ka ja, kidang amshi zuma karang do ya. Aya. Odi. Aya. Ina party na, bishi bishi bera to bia jo. Inan manu ki to lok paile na, mehen kuri dibo. Aoja, aoda. Oi. Dada, buida ki, ita aoja o. Moi chuli katiwole ano de. Hapta olabi, hapta. Dada, aro kotiba hapta ho? Aji morning ya ina jesho. Moi na, rati dia la, morning dia la, moi ko najane de. Moi itia aije, Etia olabi. Joldi, olabi. Thaka sob di disho, etia koti para ena dibo? Moi tui thaka nathaka najane to. Moi la hapta dibi na. Moi la dhemali nikilibi de. Nai ko ami la etia koti para dibo? Moi la dhemali nikili ase. Mezüng Korinth 10:13. Nisungi aremtettsüsa tatidangba alema nenok dangi tatidang maru. Aser Tsüngrem temulung lemtetba asünung, pai nenoki aremtettsüba dak alema matidangtsütsü. Saka nenoki aremtettsüsa aser tatidang nungi jembitettsüsa pai nenok lenmang renemtsütsü. Alima nung nisungtem balala lir. Aika Tsüngrem temeim agi kibong tajung nung tsürabur tajung moatsür. Saka ano aika sensaker kibong nungi mesüra tsürabur memetetba tia ka nung alir. Tia magütsüka, nia iba mala kibong ka nungi lir. Ni akinüba, ni inyaktepa aika lir. Saka kü tia agi yamai dang ni sür ita sembuba nung koba iba lima nungi pilao aser keta küm aika shiranga arur oda ni ang tia magütsü amaya. Ja. Angai, mozüji mangai. Ni mapai or no. Nare salang. Aya, Sünük. Mapa kiba temer nung e. Mapa kiba ya, temulung ki tsüni ando a. Ni tukur de. Enemer la. Aya, office ko ya. Khuret tang khuret le e. Lemner kro. Na office khuret ji tokjang. Ita sünang o mango ya. Ya sha ngua de. Kinang taka madonga dodang teshi. Aya, nika aki o mapa kolang ale, office ko aji. Hibala nuna pilimi ba ya, toklok nemra roa. Na ki khuret ji teshi jaka dang, ni ana balur do ajak, ita sünyang mabang shiak na, jaja osnep. Ai, ya, ni he, napa zao wa. Akam jibang ada trala. Nai ni muda do daktsür do na je, nai ni muda do daktsüma, chunga jimbi zao ni dar ba. Aki dang o ya, kan ani singlakru de, rago ya. He, kili ya, mi ba de ki, mi chiyo, mi chiyo. Ni taoba do taki da shiu do na dang, nai mi share wa de. Kaden dali tben jama no na no. Yang tsang, tsang, yang tsang. Andi. Na, kechiba mener ya. Kidang mapa inya lesa. Mabang shidak nung, jam dilong. Ai. Ki mapa jak madalur do. Sa shitsü yua lir, washing machine nung mashitsü. Angashir, taka ishang. Tangar marudang, ki kera meraka. Hey. Hey. Jene chua. Shining chua chibo de, shining chua ka. Kema ihungu bo. Andi ya mapa ka zelir jan angka. Tokora, ni andi sandi ne chaba cha ma medega. Ni ne chua cha ju chininga. Chininga do. Imdi. Imdi. Oh ya. Koi. Ozü medema arutsüba lir, room ji merga yuja. Oh ya. Uncle aser andi ya mapa ka zelir ja. Kut langzüya na ya. Ni kija memeteta. Ni ose kata banya wor, ni aorang, room ji merga ma yoba, machungtsü aja ma dang. Hey, temu madam. Temu. Koi. Bichiba. To, ana. Bichiba kema mongo da nina. Chiba sa. Mapa kiba ja temulung ki ma senior ro ba. Nang ya chilak ba nina. Aki bin yok jo nina. Sa, aki mapa kiba ja temulung ki ma senior. Aiya, Imdilong, tang tashi kiyang meyur ya na. Aya, andi, uncle dang mapa inya la süja. Keren o telang tepja. kera inyakang ta ba doda. Are? Among, tanü bo Warak lar ya, ya, kechiba bo mangar ja ya. Kera inyaka. Warak. Warak. Ai, Warak la. Hawa. Ya, manga shirang kechi ya. Menang, menang, menang. Osang ka share ba ko ya. Nindang osang jang adar do ya. Shisa wani. Shang. Ozü kidang tsürlar marok la do. Shang ni. Shoe bilaba lir lar. Sangti. Belt dang jo, belt bil ma da. Kechi ya anga do ko na. Sang, sang, ji ma jo anga shoe do na. Tang ni, ni osang tajung abener lir ko. Kechi ya. Reject la do. Aka, tebuba lir sür nung, tebur ka nem mena, tebur ka züla ja do. Aya, kuchu. Aji suspect ya, hali aji. Ya, tama ma do, ya, ana oba do na jo. Ana, bibo. Aji, ana ner, aji nang aji aji. Aor maor da ya, shoe bil do. Rongtsüba. Na aor mao, na itang ma shoe raji kodang. Ni kechi süba ya, ozüba leprosy lir da, pra kidang dong. Kuchi. Ai, adang na ano ka shide. Repchi do lar do. Ner kidang zülar do. Ozü kidang zülar do. Shang ni. Aya, tantsür ba, ado na odang. Kodo motong teter, papi kai meteter, mejep teter na he. Sentep kibin do. Ira he. Ojang aji na le hada. Jimbi, tangja, tangja, ni ano sang. Padak lar do. Aka, par jala, yakam hadiba do. Tebuba do government job ma business tang hada do. Yes, jembi ana haji na. Government job ada sha do. Sümaka de. Aya ko. Andi. Mapang ajak temogo. Ajak junga inyaker sündi? Asüngi mapang shak na ozo. Hai. Mozü. Kambler. Warak. Among. Ana do sentep ya ozo, mener o ya. Ana mo no sentep ba la bo na. Odi. Osangji bener ni sentep kidang. Bener arutsü. Tokra. Asüng kera rong ni ha. Aru among. Aya, par dambu da. Realize o ya, oji. Ay, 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 ay. Daily customer ya, what's that look like? Hey, onok mali nung onok pela mali ro de. Ay, ay, ka, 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 ka. Na, nung betlü nungi o ashi züng nung mali südi. He, he, atsütsü. All the best. He. Ay, ay, ay. Ni otsü bener ma züzo de, ne ma zar chamang ni. Ni nega mim laka. Kim da wa is da. Jungar, ta jungar. Te, ni what's that look like? Tongwa na shana ga mung mai. Chuba, mayak ro ya. Ner kinung nang jembir maha tuna, na tali tejep jep inje. He, he, he. Oja. Hello. Oh. Kecha. Oja ya. Tema majungba kümer ja, obai mali. Tangbo. Doctor ya shiba mozü ya. Litsüla. Hai, ni ya lir no. Na, misa lir, misa lir. Light bill do ajang no asü no? Wa, ni lia tsüngki ta süla ta, war tsangma na na. Ni süna ka züzer, office senshir aozang, break mapang aotsür, wang no, ni mamteter. Arojo wa, shopping la wa chiter, light bill la kirong master ya. Arojo. Christmas aro do shopping a dang, na yang mishi za wa ji tulaka kwa ta. Christmas. Oba. Oi. Oba. Oh. Onok na? Oh. College bo trip aotsüba lir ja, iba atema sendang ja. Aya, ajung. Asen liba ya. Lo, ni leki ogo. Ni nong mishang ji. Na kechi sü nübu nang sü mishir. Pai sü na mishir tsü mamteta na ni shiko do na dang. Hatang kechi Christmas arutsü ma onok kechi trip ya aotsüba ya. Kui nung dar. Mejang metsü. Metsü dang? Oja semera ka tsütsür. Hey, mekinang meshe, mekinang kinang na talila dike. Na tebang tai tai ja nai kecha mamteter. Tokora na. Aya, na, bungu na de. Kui ka amshitsür, nüngdaker amshiang. Tanüngba jigi oja nem bag ka lir bena ojang. Hai, hai. Taro oba nungbo. Ba jak per lir nung, ana per bang ojang. Hai, hai, hai. Hey, hey, hey. Na tebang tai taku bena shi. Aunty, uncle. Na no kecha tsü aru ya tanü aruma ya. Küsüji temang jangji ano tamajungba kamer ja. Yimli bilemba. Iba mozü ya litsü, nagi ter yarangbo do. Nütsü nena kur ya kona azümtsü yamdi long. Ita sena ka tsür do uncle kena de. Iba denji mozü ka tsür do. Kechiba mepir ja ya. Oi, akini ya, iba ya tenra. Lata sika, ni lia tsüng kiro. Atsaka kiro. Iba tsüng nenu lia, muli lia kiang ma da. Nang tsüng ni jo tsari be. Ha! Nang ya, Peter iba da na yula kina. Ni ne chidakba haro, chidakba haro de bela. Yok joko ni na. Yet. Na kechi tsü tali tali mi share do. Aru juda uncle kena room nung light bulb fuse ali aji menen wang. Aji melen maotsü o. Hey, yimtila, aor! Yakob 1:12. Shibai tatidang aremzüker pa temoatsüba. Kechiyong pai tatidang koker külen, taküm korang, koba Kibuba dang meimer nem agütsütsü pai nangzük, aji pai angutsü. Aya, taküm la, taküm Christmas ila, atianu tuluner, aimgo mungu. Taküm Christmas bo, kinungra ajak atena chijunga amungtsü anibo. Taküm Christmas bo, an ai, peneler jina, chunga dang amungtsü anibo. Taküm Christmas bo, kecha asünunga kari tasüna irang sena biatsü ni. Taküm Christmas bo, kidanger dang nungi tajungba, aser lights a timba iloka, ki decorate asütsü. Taküm Christmas bo, kecha minyaktsü, mijang adang azü. Taküm Christmas bo, kinungertem aser metemertem ajak nem Christmas cake ka lemtsü. Taküm Christmas bo, sushi malitsü, sushi shia alitsü. Taküm Christmas bo, phone ajak dangi tajungba ka alitsü. Metemertem, onoki taküm Christmas tebilembatem koba lemsatepba kanga dang tajunga, saka na, nenoki Christmas shitakba ya meteter ma, arungma, asenok ajak Tsüngrem dang sarasadema shisadangdi ma. Taba nung, anüng bitenu ama Tsüngremi lanurtem jenjenti moatsüogo, aser sempet tajung lanurtem aika moatsüba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser tanü saya tajung ajanga, tetezü tajung ajanga, sayuba asoshi youth ministry dang kanga dang pelar, Tsüngremi lanurtem maneni moajangma. Agüjang aser nenok nem agütsütsü, nenok nem tetrakdang tali nem shia moshia ataker agütsütsü. Kechi aser kechi tozüka agi nenoki ozüktetir aji nenok nem meyipa ozüktsütsü, iba ya Tsüngrem o lir. Asenoki tenlaba agi pa nem tenüngsang aja pa külemdi, aser tershilem aser temeranger tenla bendentsü asoshi, ajayangtsü asoshi, asen sanüker Tushi Longkumer dang asüngdanger. Tenla kar metetdaktsür, tershilem 1,36,500 from Mr. and Mrs. Limayanger Imchen, Signal Fellowship. Tabla tenla 2000 from Onen Yanger, Khensa. To Dimapur Ao Baptist Arogo, tabla tenla 6000 from late T. Lanula Jamir, family members, AG Colony, Kohima. Tsüngremi tenla tajung agütsürtem maneni temoatsüba lidakjang. Asenok ajaki külemi noktaker, Tsüngrem sangang pai moatsür külemi tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, kotakeri ya pa sangang, asen prongla tenüngsang. Amen. Telung ajak mendi. Tsüngrem tenüngsanga, telok ya ano maneni ken ka tendi, ken number 177. Hymn number 177. 177. Taküm yipru nung timtema alitang, ajak samara manai bilemtetang, ne temoatsütem kaka züngtanga, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Temoatsü kaka züngtanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngtanga, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Shisa pulu khuret bener na lir ma, ne kang kechi taret ta bilemer ma, temoatsü züngra mulung sangwatsü, anogo shia nai ken tajung tentet. Temoatsü kaka züngtanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngtanga, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Kodang nai tangar alihon repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemtanga, kotak nung ne sempet aser kotaki, rongsen agi kodang ama lizüktet. Temoatsü kaka züngtanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngtanga, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. agütsütsü, kaka züngdanga, Kibubai inyakba nung nai senmangtsü. Asenoki sentong number 5 dangi oti, Pelatepang Kibur Arur, asen choir ajanga ken tajung asenoki angashidi. Pelatepang Kibur Arur ta asüba ken tajung ajanga, asen choir ajanga, Tsüngrem kuli süba asoshi, asen choir dang kanga dang pelar, Tsüngremi maneni moajangma. Number 6, sarasademtsü Reverend Kika Jamir, tang mapang agütsür. Christmas temoatsüba südakjang ta asenok tanü sarasademdi. Sentsüwangshi chuba Kibuba, nai na chir Yisu Khrista iba limai ne temeim tulutiba onok kümetsü yok nung. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi kodang ajak ne nem dang agütsür. Alima temenen nung liasü. Nüktabangta jabu jari, azübong, asüküm, oluba, tepsetepba, arishitepba, konang narok magi sünglidang, nai na chir Yisu Khrista yok. Meimchir nem nai tai agütsütsü asoshi masü saka na ajanga kümzüktsü yok nung, tanü onok ne chi ngua lir. Kibuba, nai onok nem ne chi agütsü nung, iba ne chiba ya shi inyaklen inyaktsü asoshi masü. Saka Tsüngrem, ne mulungba inyaktsü asoshi, kodaker tebu temulung achitsüsa, iba lima nung onoki ne kulisütsü asoshi, ne o ataloktsütsü asoshi, nai onok shimtet, nai onok nem ne chi agütsü. Hallelujah. Alimai agütsütsü makok. Iba ne chiba nung onok pelar. O Kibuba, onok dak iba ne chiba tanela jungka lola ja. Ane koshia Kibuba, onoki Christmas tanela onok dak lia, Khrista tanela temeshi aina agi sünga, maneni onoki tesem ajak Yisui kümzüker ta shitsü, timla maka nung timla agütsütsü. Kibuba Yisu na lima nung alidang nai, Galil tzüyim temeka nung nai sayutsüng ya jaja. Aser nai chianger, tsüngtsüker, nükpoker, aika Kibuba Yisu nai aneptsü. O Christmas osang tajung tulu, yangi mena aliba adianutem shinok, yarpa purtem lir, shisa pululartem lir. Alima nung khuret jenti agi nena aliba pur ashiba litsü südi. Saka Kibuba item ajak dangi, Kibuba nai osang tajung tulu nai bensaru. Tanü iba Khrista osang tajung onok den lir. Ibai taküm Tsüngrem chir Khrista. Shiba dang onoki tenzüker. Ne dak jenokba pur asoshi timla. Ne dak jenokba pur asoshi tashi nai agütsür. Alima nung Kibuba timla samar lidang taküm agütsübaji Khristaji lir. Alima nung tasü tsünu ta lidang taküm agütsübaji na lir. Alima khuret balala agi nenra lidang Kibuba anitetbaji na lir. Na tesüngmangtsü Tsüngrema, amang nung alir dangi, amang nung jajartem dangi, sangwa tulu bensarba Khristaji na lir. Hallelujah. Hallelujah. Kechiba onok amang nung alitsü. Kibuba Yisu, ne sangwa yaloktsüogo. Iba sangwa mama nung onoki kümtanga anogoshia, ne tsüngentsüba, ne mulungba tsüngsü nung, ne den jajatsü koda tajung lir. Alima ajak dangi, tulu tila ajak dangi, kinük kisang ajak dangi iba Khrista osang tajung, Christmas tepela tulu, ne chiba nai bensar nung onoki ne tenüng asanger. Iba Christmas osang mangashir shir lir. Parnok mulungjang nung ola tanep ola tila jagi, Oba parnoki petinuji dang angu nung parnok den jembiang. Parnoki Kibuba Tsüngrem, Christmas decoration, Christmas tree ji dang angu nunga parnok den tanela lisna agüjang. Iba Christmas amung amungdang anguba, ongshiba, achiba, ajemba, sübuba, item ajak nung Kibuba, tanela lisen, tanela lisen tenük agi ngudakjang. O Tsüngrem, iba Christmas amajok nung temokdaktsüma. Saka onok ajak dang Kibuba Tsüngremi, ne ola angashia dang iba Christmas mongbo nai mongdakjang. Kibuba Tsüngrem, iba Christmas ajanga onoki alima dangi tatok, tekümtet, temeim, tepela alima dangi abentsü. Tsüngrem, iba osang tulu bener Yisui kümzüker ta alima dang ashitsü. Na onok tashidakjang, onok tasüdakjang, ne osang tajung bener onok tashi midi aliba purtem dangi, laoba purtem dangi, nüngdaka aliba purtem dangi otettsü. Kibongtem nai tashidakjang. Ne züka langzüba purtem tasüdakjang. Kibuba Tsüngrem, arishi anogo talang moajang. Iba Christmas temoatsü meimchir taküm shia kibong madak lidakjang. Mejangdang, sakdang, nolang ashidakjang. Christmas amung amungdang, arogo nung sentong kechisa lir, item ajak nung onok tebur junga, Tanela temoatsü agia, senep senepa, süngjem süngjema, Tanela ain agi sünga, Kibuba onok amung amungtsü, Kibuba nai onok yariangma. Yisu Khrista tenüng nung, tianglur Tsüngrem dang, Tanela temoatsü meshia, taküm arishi meshia sarasademer majunga, ne mulungba manasang. Amen. Tang mapang nung number 7 dangi arudi, yimjung chuba, Home Evangelist aser Youth Evangelist in charge, Mr. Wati T. Longchar aser Mr. Joseph Longkumer tang mapang agütsür. Ken tajung asoshi tuluki pela agizüker, Tsüngremi Youth Evangelist aser Home Evangelist maneni moajangma. Asenoki tanela nung sarasadema atadang Tsüngrem o benarutsü asoshi onok jembir Reverend Alemwati Longkumer, dang asenok ajaki tanela nung saksalema sarasadema mena atadang Tsüngrem o jembitsü asoshi tang mapang agütsür. Mapang talangka ogo, asenoki ano maneni sarasadema tatsüka amentsü kanga dang ayongzüker. Jili Christmas tepela salem amangba pur ajak den lemsateper. Mapang tajung asoshi Tsüngrem tenüngsanga, onük tuluka masü, saka tongtibang tajungshiba ka jembitsü sarasadema noktaker. Lai ka yamai zünger, pa mulung nung yamaji bilema lidang, ajiang Kibuba kinyira kati pa dangi pongmang nung adoka shi, David chir Yosep, Mary ne kinungtsü asütsü aniyoktsü kecha tetsübuma. Kechiaser la dak tangloka libaji Tanela Temeshi agi lir. Lai jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng nung Yisu ta ajatsü. Kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Christmas mezüng osangji Mary dangi jungka adok. Aser iba sülenji Christmas jili osangji ano Yosep dang pongmang nung Mary ajanga Christmas yimjung chubatiba asotsü ta metetdaktsü. Iba tatalokbaji Isaiah ainkeri Yisuji yimjung chuba chir ta ajatsü ta tapu 9:6 nung shinzüka toktsüba Mary ajanga atalokba liasü. Tongtibang bilemdangtsü kaji Yisu asoba tepela dang nungi Yisui alima nung teinyaktsü bener arubaji sa tongtibangtiba ta angatettsüla. Yisu asoba tepela teperiba aser tulutibaji kechi ta süra, pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü ta mezüng yongi shiataba. Kotak teyari sangoktsüba. Ibaji jili agütsüba Christmas osang tulutiba liasü. Lendong nung lir, mesüra teraksa tia nung lir, takümzüker ka nüngdaker. Christmas takümzüker sangji arutarko ta ayimoktsütar. Iba osang sangoktsüba nung Yosep aser Mary tsüngda kechi atalok? Alima shi nungbo Yosep atema iba osangji agizüktsü kanga tasak liasü. Yosep aser Mary tena tsüngda yimjung raksatsüsa mapang ka agi atong. Kechiyong kibong nung temulung melemtep tiaka, achiruba tensa tamang tiaka liasü. Kechiyong tena tangatetba balala nung liasü. Mary-i Tsüngrem osang la dangi jungkai adokbaji angateta liaka, saka ibaji Yosep asoshibo angatettsü nüngdak makaba ama ta bilemba tia nung liasü. Kechiyong Yosep alima tekolak tangatetba shisatsü nung liasü. Tena tangatetba balala liasü. Mary-bo tanela tangatetba jenjang nung liasü, saka Yosepbo alima ochi tangatetba tsütsü liasü. Mary aser Yosep kodaka tena tsüngda shisa bulua liasü. Tanela Temeshi lesson ji, Tanela Temeshi akaba puri dang angateter. Saka Tanela Temeshi makari, Tanela lesson angatettsü mapakoktsü. Kechiyong, Tanela Temeshi mapaji tamang mapa lir. Tanela Temeshi mapaji tamang mapa lir. Saka Tsüngremi Yusuf bushi. Tsüngremi Yusuf bushi. Kechiyong Tsüngremer sentong ka ataloktsü asoshi, Tsüngremi nisung tapet bushir. Kechiyong Tsüngremer sentong tulu ka lir. Aser sentongji Lai jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü, kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Ibaji sentong tulutiba, pa nem sangoktsüba. Hallelujah ta asenoki ashitsü akok. Temenen nung samar aliba kümzüktsü asoshi, iba jili sentongji agütsü. Aser ibaji tulutiba sentongji liasü. Ya yimjung osang. Yusuper kibong nung tama yimjung nüngdaka liasü. Aser yamaji Christmas yimjung osangji Yusuper kibong nung tama tenzük. Yisu Khrista masüdang Christmas jili osang ajanga Yusuper kibong tama yanglushidaktsü. Yusuf aser Mary tsüngda Tanela Temeshi ajanga yimjung angatetdaktsü. Tsüngremi yimjung meimer, aser yimjung meimer pai iba yimjungji agütsüner. Anungji Tsüngremi Yusuf terata tia nung alidang, pa angatettsü tekolak shisatsübaji, tanela lesson angatettsü asoshi, pa nem pongmang ka agütsü. Aser iba pongmang nungji, tematiba yimjung chuba chir Yisu osang tulutiba. Nai pa tenüng Yisu ta ajatsü. Yisu pai pei nübur temenen nungi kümzüktsü ta kodang Yusuf dang ashi, pa idangji tanela tenük lapok, aser pa nem tangatetba tulu agütsü. Christmas jili osang nung, osang tajungtiba tiyangtsü nungloktsüba osangji, Tsüngremi pai yangluba pei nüburtem temenen nungi kümzüktsü sangoktsüba osang ya liasü. Tanü arogo mapaji ka dang lir. Aser ibaji menenpur Khrista dangi ani arutsü atema dang lir. Asenok Christmas jili sentong amungba ya, samababur Khrista dangi ani arutsü sangoktsüba sentong ta agizüka amungtsüla. Yusufi iba jili Christmas osangji angatetba yong, par kibong nung yimjung yanglutet. Kechiyong pai kechi asü? Tamamang. Aser kechi asü? Ochi. Nung Tsüngremer sentongji angatet. Anungji Yusufer kibong nung yimjung liasü. Yisu asotsü sangoktsüba mapang, tiyangtsü osang tulutibaji menenpur Khrista dangi ani arutsü koba liasü. Iba osang kasaji, reprangdanga, Yisu alima toktsür aotsü mapang nung, pai pa nütsüngtem dang tiyangtsü nungloktsübaji kasa dang lir. Ya tesümangtsü. Anungji nenoki wang aser kina ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Teji aser Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Aser ni nenok dang kechisa mela, item ajak benshitsü parnok dang sayuang. Aser ajang alima tatem tashi ni nenok den teti tena lir. Christmas jili osang, aser Yisu Khrista kodaki atutsü anasa, nütsüngtem dang tiyangtsü nungloktsüba mapa, anaprongla jagi menenpur Khrista dangi ani arutsü atema tang inyakba asenoki angur. Tetezü Yisu alimai aruba mission ji kechi ta süra meimchir nem Temenen nungi kümzüktsü atema tongtibangtiba ta pai agüja lir. Süra adianu Christmas jeli osangji tekümtet osang tajung ya lir ta asenok ajaki ret ta aji agizüka. Kibong nung, maper najunga nung, iba ita ya, iba tangatetba nung jajatsü maneni ayongzüker. Tanübo jeli Christmas osangji kechi liasü ta süraba, Tsüngremer yimjung, alima yimjung masü. Tsüngremer yimjung mezüng Yoseper kibong nung Mary tenaten tsüngda yanglu. Anungji Tsüngremer yimjung ya tanabuba temoatsü Yisu Khrista alimai arutsü atema jeli arnemtsüba temoatsü liasü. Ashi ainkuri, Yisu yimjung chuba chir ta shizüka toktsüba. Iba yimjung osang nung Tsüngremer yimjung tapu aika aleper. Jeli Christmas osang nungji agütsü ajak. Yimjung ta dang masü saka, yimjung aika aleper agütsü. Mezüngbuba yimjungji Tsüngrem den yimjung. Iba yimjung ya Tsüngrem den Khrista ajanga jungtep shitaktsüba yimjung indang lir. Tsüngrem den yimjung katetba tia Christmas jeli osang temoatsü osang lir. Christmas amunger rayatepba, jashitepba amunger asü. Arungma, Tsüngrem den yimjung nung amungtsü, iba Christmas. Anungji tamang agi metendaktsür ali nung, asen Kibuba Yisu Khrista ajanga Tsüngrem den yimji yimjung asenok kar ta Rom 5:1 nung shia liru. Tanabuba taküm telung nung agütsüba yimjung aleper agütsü. Anungji Tsüngremer tenangzübatem nung mulunglem ayuba ajanga pai kecha promise temoatsütem agütsü angutsü, tamang agi mulunglem ayuba ajanga taküm telungtiba nung yimjung poktetdaktsür. Aser Tsüngrem tesünep yimjung kobai tangatetba ajak alen atendanga, atendanger ajaki Khrista Yisu nenok nung nenok temulung aser tebilemba nüka lir. Philippi 4 nung shia liru. Tasembuba aleper agütsüba yimjungji yimjung tesendaktep liasü. Lai tesayuba nung tamangertemi yimjung nung alir. Aser yimjungji yamaji tangar den yimjung nung alitsü meranger. Aji tamanger mapa. Paul ya shido ajaki, kokramang naibo nisung ajak den yimjung nung liang. Aitsür maitsür? Asenok mulungjang aitsür maitsür? Yimjung lir asü mali? Ya tesümangtsü lir. Jeli osang nung, jeli agütsüba osang ya tesümangtsü taküm o lir. Pezübuba aleper agütsübaji, yimjung ya tanela tejang. Anungji, nisung Khrista akaba pur ajak dak, iba tanela tejangji alitsüla, aser aintsüla. Anungji Tsüngremer sentong angatetba, pai mulungba nung aliba ajanga, nisunger jakla nung yimya tajung adokdaktsür. Aser ibaji yimjung mapa ya lir. Adianu shi yimjung ya masü ko. Rara, ana, tang anen, yimjung iba indang jimer masü ko. Temulung telungtiba nungi atba yimjung. Tai toktepa yimjung. Temoatsü agütsüba yimjung. Pa ya agütsü ya. Aser punguba yimjung aleper agütsübaji, Yisu Khristai agütsüba yimjung. Alima yimjung ama masü. Yisu yimjung yabo mulung sentsü nung ajemalu. Yisu agütsüba yimjung yabo mulung sentsü nung ajemalu de. Mulung sentsü nung ajemalu ya mazükteter yimjung mali. Na jembitsü jembitsü, na senütsü asütsü, ne tokolok ji na nitsü. Ibaji memelar. Anungji Yisu ya agütsübaji mulung sentsü nungi adokba ajemalu yimjung lir. Nenok den yimjung ni toktsür. Kü yimjung ni nenok nem ni agütsür. Alimai agütsüba ama masü, nenok nem ni agütsür ta. Nenok temulung teraksa, mesüra tsübua teli. Temulung telongtiba nungi ajemalu nungi adokba yimjung jagibo ajak aotsüji tetsübu ta shiba. Tetsübu no. Ibaji Tsüngremi agütsüba yimjunga. Meimchir den yimjung raksa aliba. Yanglutsü asoshi Yisu alimai aru. Ya Christmas chili osangji liasü. Anungji tianglur Tsüngrem den yimjung akatsü atema, mezüng pei teinyaktsü kechi ta süra, number 1, temenen nangzüktsüla. Aser Yisu Khrista kü kümtetdakba kibur ta agizüktsüla. Süra yimjungji pa sasa nedak nokdaktsütsü. Mezüng temenen nangzüktsüla. Süra iba sülen yimjungji ne anidaktsü. Na yimjungji kar ma? Adianu ana yimjung kar ma? Temulungjang nung kechi bener jajar? Yimjung nüngdaker. Arua aliba chuba jagi yimjung bener arutsür. Anungji yimjung agütsütsü asoshi tongtibang teinyaktsü ka lir asübaji Johan 14:26 nung, asen takümji Tanela Temeshi ajanga asen tamang aintsü nung anidaktsütsüla. Nai mulungba nung ken aotsü, ano Tsüngremi mulungba nung ken aotsü ta masü. Taküm ajungaji Tsüngrem mulungba nung alitsü ta kodang angateter, Tanelai Temeshi na azüoker, aser iba jagi ne nem yimjung agütsür. Aser iba yimjung nungji ajangaji kechi aser tamang aser ochiba ya adoker sadi. Yimjung ya na idea agi yangluba aika lir, lasting masüba. Saka yangi ashiba yabo, Yisui benaruba yabo na, yimjung ajangaji tamang adoker ja, akok jaja, akok jaja, otet jaja ta tamangji akoker. Mangu saka nguku, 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 kar, kar ta jajar. Aser ochi nungji marakser. Aser iba tangatetbaji agütsür, Yisu yimjung inyakba ajanga, pa dak tamang aser ochi nung tashi idaktsüba iba lai nung asenoki nguogo. Adianutem, First World War, 1914, December 7 nü, German aser British sepaitem külemi noktaker Christmas yimjung osang tajung lemsatepba. Aser World War jagia Christmas tepela yimjungji meremseptettsütet ta zülua toktsüba otsü nung asenoki angur to. Yisu ya agütsüba jibo yamaji. Tanü yimjung nüngdaker. Tetezü alima rara agi sünga lir. Kechiyong yimjung agi anünger. Ajak toktsür asen atepzüng tashi nung kechisa ataloker. Alima jibo tokjang. Khrista arogo tashi nung yimjung lir ma? O yimjung, na kong lir? Onoki na nüngdaker. Tamangertemi yimjung nüngdaker. Kechiyong onok yimjung makai shirangteper. O yimjung Christmas, na taneptsü mozü onok dangi yokang ni ta yimtentsü ni ayongzüker. Kechiyong yamai ataloker asen dak yimjung mulung sentsü mali. Tarshitep, tarshitep, maneni tarshitep. Ochi samaogo, tamang mangka kümogo, yimjung samaogo. Arungma, Yosep taküm tayongzükbaji asen ya shisadangdi, pa dak negative shisatsü atena sübo, Mary yakta balatoker lila, aser Tsüngremer sentong mataloki lilaker. Arungma, tanü arua aliba Christmas agizüktsü yongyaba purtem. Bilemdangdi, küm peyong liarudang, yimjung samar, Tsüngrem dang pei tashi mait kar nangzüktsü bilemteter asü? Temoatsü basang. Pei kiyonger arogopurtem den yimjung samer alir sü. Bilemdangang, temoatsü agütsü, nai mashimshang ni. Pei taküm akangshidi. Aser yimjung nung Christmas agizüktsü ni ayongzüker. Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Amen. Tsüngrem o tulu asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Tanela nung ajungusa Tsüngrem o tulu angana agütsüba asoshi atensa nünger dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Sentong renema benaruba ajak tembang nung, asenoki tatemsa, sentong nung atalir ajaki shilem tajungtiba agi nung, kanga dang pelar sentong nung atalirtem ajak dang aser Tsüngremi maneni moajang, asenoki tatemsa ken ka tendi, ken number 76. Hymn number 76, Tenyartem ken tenang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Tenyartem ken tenang ang, tasen chuba süa lir, tesünep aser taochi, Tsüngremi süngdongjemer. Tentemi pelatepa, kotaker ken nung tenang, tenyartemi sangoktsür, Yisu Khrista süa lir, tenyartem ken tenang ang, tasen chuba süa lir. Mapai Khrista külem, tatem makasang Khrista, tasen tetsür ka nungi, pa asoba jiang. Tsüngremi nisung aküm, nisung nung Tsüngrem yangsem, nisung den pa alitsü, pa asen Emmanuel, tenyartem ken tenang ang, tasen chuba süa lir, yimjung chir kotak nungi, temeshi sangla arung, nisung ajak asoshi, sangwa taküm pa yamen. Pai sentsü wangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sakdaktsütsü, tanaben asotsüsa, tenyartem ken tenang ang, tasen chuba süa lir. Ajak amentsü. Tatemsa asenok ajak tenüngsang agüja mokrema mena alidang tatemsa sarasadem Mr. T. Bendang Jamir, Deacon, sarasademtsü asoshi mapang agütsü. Sarasademer. Takoksang temeshi tianglur kodaker Tsüngrem, iba tesüngjem mapang tajung ka asoshi Oba na tenüng asanger. O temeshi tianglur kodaker Tsüngrem, iba temoatsü sentong tulu asoshi ne chirtemi sarasadema ta külen, Kibuba na tsüngdang sarasadema ataba ama, sentong ajak takok aser temoatsü nung anir arutsüdang, Oba Tsüngrem onoki na dak pelar aser na tenüng asanger. Maneni Kibuba ne chirtemi ne tenüng asangtsü tetemsüta angatetang, Kibuba Tsüngrem, ne chir, ne ain nung ajungketa dang amshangma. Kibuba Tsüngrem, tanü Kibuba iba sentong tulu nung, Kibur Tsüngrem, ne chirtemi tanela tangatetba nung, Kibuba Tsüngrem, ne tsüngdang, Kibuba Yisu, sarasadema ne dang tenla ta dang, Kibuba tamang tenla, aser temeshiba tenla, kechisar na kin ne tenüng asangdang, Kibuba Tsüngrem, nai onok moatsüogo. Kibuba Yisu yamaji, ne temeim aser taochi ajanga, onoki na külemba nung, ne tenüng asangba nung nai onok ajak moatsüogo. Kibuba Tsüngrem, maneni ne tenüng talidang asanger. Kibur Tsüngrem, pongtibangsa, Kibuba iba sentong tulu nung, nai meimba ne chirtem, Kibuba sentong nung shilem agitsü kor koi kati, Kibuba ne tanela ain temoatsü tulu bener, Kibuba shilem agiogo. Ne ain nung, Kibuba nai ajungketa amshiba ajanga, Kibuba sentong nung, nübur ajak, Kibuba temoatsü tulu nga, Kibuba nai moatsüogo iba asoshia, Kibuba Yisu ne nem dang tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibur Tsüngrem, maneni, Kibuba iba takalaka, ozü sanüker, Kibuba temeshi langmang nungi, tanela ain o, taküm o, Kibuba Tsüngrem, iba metsüprokdang, Kibuba nai, ne taochi, ne temeim tena, temoatsü tulu agütsü ni moatsüogo, Oba ne tenüng talidang asanger. O Kibur Tsüngrem, iba temoatsü tulu bener, Kibuba Tsüngrem ne chirtem ajunga, Kibuba Tsüngrem iba tekülem kidoktsü oa alitsü. O temeshi Tsüngrem, takok tulu bener, Yisu Khrista asüba osang tajung bener, Kibuba Khrista yimli tulu, iba osang tajung bener, O Tsüngrem, ne tenüngsanga iba tekülem kidoktsür aotsü. O Yisu, ne temeshi tanela ain tashi tatemba, ne chir shia madak lidakjang. Aser maneni, Kibuba taochi teka agi ne chir ajunga aoa pangar nükang. Khrista taochi tenüng nung, ne taochi temoatsü tulu asoshi tenüngsanga, Kibuba maneni, ne tenüngsanga dang sarasademer, Oba item ajak nung, nai mulungba madang sang. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen.